Hello, beautiful people. Welcome back to the YouTube channel Malawi and Cameras. Nkani yavudaba ndi mkangano umene ukuchitika pakati pa Michael Usi komanso mai Patricia Kaliati. Anyway, Michael Usi pamaliro a brother wao wa Laston Muli yo anayankhula kunena kuti ineyo ku UTM ananithamangitsa anthu ake ndi awali apawo ndipo iyayi a UTM ndithu ina kabambe Patricia Kaliati ananyowa ndithu mene amaonekera. Sitifuna kubwezeso video so ti abusa agama ndikonze malo amozi ku UTM sinachokeko arabithamangisa ndipo anathamangisa anthu aje alipo mphano sikuti ndikudana nawo iya ikoma chilungamo chiziziwika sinachokeko nakuthamangisidwa ndimati ndikonze ifwa kwa maleba mabuku kutachokako iya atathamangisidwa. Then Patricia Kaliati dzulo ndithu anali ndi msonkhano pomwe anayankhula zinthu zambiri makamaka zina zimene anayankhula nzokuona kuti akuti Michael Usi akupepesa kuti abwererenso ku UTM. Yes, nkhani choncho anayankhula zinthu zingapo tinapanganso post dzulo sitingabwerezenso. So tinene kuti kumaliro sikopepesa president kuti pepani mutawina ine sinabwera kuzakugwirani mkono ndimati mundikhululukira kuti ibwereso ku chipani cha UTM. Kumaliro sikolirira kuti ndimafuna ndibwera ku chipani cha UTM. Kumaliro tinapita kukapepesa, kumaliro tinapita kukankhazika muli mene brother akana mwalira. Koma kunapezeka anthu ena amakalira kumeneko kuti achonde munangona kunithamangisa ku chipani cha UTM ine ndimafuna ndibwerere mapeto ache amapita kugwirani mkono kuti akupepesani ayi akafuna kuti alandire kupepesa kwaje akakumane nda secretary general osati kukupepesani inuyo By the way, lero tili ndi Bile Malata amene ndithu akuwunikirapo komanso kusambwadza not a Michael sanga sambwadza Michael Usi chifukwa Michael Usi nda MCP Bile Malata nda MCP komwewo akusambwadza mai Patricia Kaliati ndipo akuti mai Patricia Kaliati pompano akhale akusamuka kupita ku DPP ndipo anthu ambiri akutuluka chipani cha UTM. Then anyway ndikupasani video yo muonere tuone kuti kodi Bile Malata zimene akukambazi zafundo zomveka like really. Anyway maganizo mayankho ali ndi noma. Guys, thank you so much. Malawi and Cameras. Amai Patricia Kaliati tisaganizire kuti mwina sanje ndimene yakukulirani kwambiri ndikuganiza kuti munthawi ino panafunika kuti ndale zimene tizipita nazo pa ground zizikhala za mfundo osati fisi adakwatira njiwa udayiona kuti fisi akukwatira njiwa. Yesu Kristu mmene amapereka maparabo amakhala aja ochitika kuti mbewu zina zogwera pamwala mbewu zina zogwera paminga tanthauzo lake ndikumapereka maparabo amene Yesu Kristu abapereka. Koma inuyo siku la lero amayi Patricia Kaliati simungakhale kuti mukakhale munthu oti muzikafuna kutchuka pofuna kuononga ena. Pakati pa inuyo amayi Patricia Kaliati ndi a Dr. Michael Usi inuyo amene angafune kubwerera kapena kuchoka ku UTM angakhale ndani. Nkhani zonena kuti inuyo amayi Patricia Kaliati mufuna kuchoka ku UTM mupite ku DPP aliyesa akudziwa andi chipani chimene chikuluza masupporters ochuluka ndi chipani cha UTM chimene anthu akutuluka ndi kumakapita ku chipani cha DPP ena kumapita ku MCP and you are next to move from DPP kupita from UTM kupita ku DPP. Inuyo hatred yanu ikuoneka kuti ikukukulirani kwambiri kotera kuti mwaganiza kuti muzitha kumaononga anthu. Sindokhulupirira kuti zimene inuyo mukuyankhula zomawu za anthu kuti aya Michael Usi akufuna kubwerera ku UTM komanso sangakapepesere pamaliro kuti anthu angakukhulupirireni.
we all know kuti inuyo muli secretary general wa UTM mudapereka dzina lanu kwa state president Dr. Lazarus Chakwera kuti mukhale vice president, koma chifukwa chonena kuti sizidatheke hatred yanu ndi yayikulu kwambiri pa right honorable Dr. Michael Usi, zimene anthu ambiri asiya sopano kukhulupirirani chifukwa choti mukhangati mukulowesa nkhondo. Koma chimene mungadziwe ndichonena kuti mukuononga Maka district ya Mulanje chifukwa Dr. George Chaponda fought Dr. Nankhumwa left, right and center mpaka Dr. Nankhumwa adachoka muchipani cha DPP. Inuyo kuti Dr. Michael Usi achotsedwe muchipani cha UTM ndi inuyo amene you have been fighting Dr. Michael Usi. All of you are from Mulanje. So ngati inuyo amai Patricia Kariati amusowa amanga Michael Usi Nankhumwa and George Chaponda, 5 of you plus Brown Mpinganjira, 6 of you, if you cannot make Mulanje, who can make Mulanje? If you cannot be proud of being coming from Mulanje, who can be proud of Mulanje plus Abonikali? You seem to hate each other. Kumenyana left, right and center ku public. Kodi mumapeleka picture yanji ya Mulanje. Dr. Brown Mpinganjira adalephera kutenga upresident chifukwa cha samulandire support from you people from Mulanje. You fought him left, right and center. Today Dr. Michael Usi has risen from being a party president to a state president of this, to a state vice president of this republic. Can't you be proud of that? Can't you be happy of that? Can't you support him? Come always you talk bad of right honorable Dr. Michael Usi. Akanena ya ine ndine tiko haya iwe tiko mamuti inuyo ndio yambisa zimene zozo simachita manyazi pa inu nokha mai Patricia Kariati. Tikadayembekezera kunena kuti inuyo anthu amene muli ochokera ku Mulanje mukuchita na support. Takhala tikuonapo ife anthu ochokera ku Tcholo akuchita na support. Ndi kumapasana maudindo, kumapasana minister, kumabakirana. And today they are leading chipani cha DPP mupanda kusokonezana. Koma inuyo amene mumachokera ku Tcholo, you fight each other. Why do you behave like this? We expect you, my Patricia Kariati, to stop this nonsense. Yomafuna kuti kumaonongana pakati pa inuyo ndi Dr. Michael Usi amene ali patsogolo panopa, amene angafune kutuluka mu chipani chake ndi kupita ku chipani china angakhale nani. Dr. Michael Usi panopa is just okay. He's the state president of this country. He's got his own movement. Oja zake alibe mulandu. Do you think he can think of going back to UTM? Or UTM is looking for him to go and apologize to him kuti bwanji ifeyo tichose UTM ipite kwa oja zake alibe mulandu. And I don't think kuti Dr. Daliso Kabambe atha kumasegerera zinthu ngati zimenezi. If he's a leader amene akufuna umodzi, unity in the party. I don't think tima speeches tachibwana tomangofuna kusangalasa anthu kuti aseke ndi kuma akhoza kuzichita entertain. I don't think kuti Dr. Daliso Kabambe can entertain this. You better stop this nonsense, my Patricia Kariati, kunena kuti musamabwerese zaphada pandale. Dziko lino likufuna atsogoleri amene ali serious, osati anthu aphada ya. Nchifukwa chake anzanu akunena kuti boma ndilo mweri, because Dr. Lazarus Chakwera is always serious on his speeches, zochita zake, always serious. Sapanga zanthabwala, sapanga zocheza pa podium akapeza mwayi woyankhula. He's always serious. That's why anthu akunena kuti boma ndilo mweri paka 2030 wo Malawi.